Bok 2 din bai jodi khai kibo. হ্যাঁ? হ্যাঁ? নাম বইতে অনেকবার দিছে, ওই ইঞ্জিনিয়ার সাহেবের কাছ থেকে লিখিত অনেকবার দিছে, স্যার। ওই পাইছে না আপনি? পাইছে না? এটা আমি ওই Belaino hambai chini media takhuk-songno. Actually, tini chwng to saimiya, but chwng tini o jaga nukha je, Mandai block ni bisingo, Mandai RD block ni DPHE hall o, certainly no hinmano abo. Tamoni bagwi certainly hwnkhe thangnai o to chwngno borok sajak tongmani, chwng deputation ni thangnai 10 tarikh o deputation ni hwnkhe miya salsa se kebeng, orthat miya to holiday se. Hwnkhe abo to tamsa hwnkhe mane miya kahai sibo. Hwnkhe tini chwng o jaga hothat se khnakha je o jaga o BAC chairman ni dagimung bai o jaga joto line department, nini a jaga electric hindi, CDPO hindi, nini PWD, DWS, joto line department, agri, joto ringagwi tini o jaga o borok kaisa meeting khlai naimani. Hwnkhe o jaga o chwng khnakha sudu matro BJP ni BAC chairman, BAC ni vice chairman Bikash Debbarma, tai BJP ni kotipoi neta rokno twiwi tini o jaga o kebno consult rwyawi, kunu VC o kunu consult rwyawi o jaga tini o jaga o hai khe line department bai khe meeting rwui, meeting khlai nai tongo hinwi chwng khnakha. Khe thik omo hai khe khnamani bisingo sincha swkang ang phainani swkango no o jaga joto chini je 26 ta gaon sabhani joto chairman rok public rok phainai tangwi swngwi khnai wngna nang, jehetu chini Mandai elakani development ni bepar se, hwnkhe borok omo hai khe kisa torko bitorko wnglai khna khub somboto. Hwnkhe wngmani pore o chwng khnakha o jaga o BJP ni khoroksa abo twinai mwnai neta hinwi chwng sinijak abo Raju Rupini wngkha na. Bo office ni chair rok akorok swbai rwo hinwi chwng khnakha. Hwnkhe kaisa party ni bo kunu biya, tamo sanai bono kunu elected borok biya. Bo tini o jaga beaini bagwi o jaga meeting o hapkha. Hapmani pore o bo amo hai khe beaini bagwi chair rok swbaikha. Mane no, kok sorkari property no bo damage khlaikha. Hwnkhe abo hai rok hwnwi khnaui nai chini borok rok teibo khub wngkha. Khub wngma pore o jaga chwng motamoti jehetu chairman akorok phainai mana khlailaikha. Jehetu chwngno borok kok rwjak tongo, chwngno in detail o kok rwjak tongo je, yes, agami dino jodi no jekunu development, jekunu beneficiary selection wngkha khe chini je khoroknwi elected wngjak o Mandai elakani no chini thangnai 2021 bo wngkha, ang thangnai bo sakha o kokno. chini MLA bo o jaga MLA jik bo tongo. Hwnkhe bo jagani vote bai no pass wngo, hwnkhe tini khoroksa bo public representative borok khobor maya. Hwnkhe abo ma khe ektorpha BJP ni mane borokno tini je meeting khaimani obo ektorpha sana sana bo dadagiri khlainai borok khlainai tongo. Hwnkhe obono borok chajakliya hai se. Hwnkhe aboni bagwi tini o jaga o borokno meeting khlailiya. Hwnkhe borokno meeting khlai riya hinwi borok oroni ongkhorwi ma thangkha. Public rok boycott khlaikha suda kok o meeting no. Public rok no obono chajakliya. Joto public phai obono tini banchal khlainai borok kiphilwi ma thangkha hinwi chwng khobor mankha. Tabuk jora. O norokni thangmani tei kaj cholijak ya wngwi tini no obo hai khlaijakmani tabuk norok bwskango bobo hai khe uansuk tai BDO tai o SDM kok narwkmani bisingtwi nini kok kwcharmung tamo tongnai tabuk final o? Abono chwng democracy no bisas khlaio, gonotontro no chwng bisas khlaio, karon gonotontro se jotoni sai kotor kuk tabuk Bharat ni je songbidhan mutabik khai. Hwnkhe o jaga o je majority adigino bisas khlainai jekunu kok ma khwnao. Hwnkhe tabuk jehetu chini VC election wngya kho, village council election wngya kho, chini elected chairman kwrwi, member kwrwi chwng abo gosio. Hwnkhe o jaga o chwng sujak kok, srai srai kok gonotontro ni raida twi hwnkha khe chwng vote bwcharna nangnai, bwchawi nai contest khlainai, jekunu party paithung, painai, jekunu borok yago khomota khlaithung, borok twi nwng meeting khlaina nango. Phiyaba tabuk chini VC election wngya. Tini wngyani karon bo bono je borok chennai abo saiman tong kaham kheno 26 ta VC o simi ya sara Tripura ni je 587 VC tongo, a jaga borok contest khai khe BJP rok chennai. Tini borok abono kirijagwi nai, khogwi hui nai borok self help borokni bumungwi loan rwnani bumung rwui nai borok tini o jaga rigwi tubui nai, borokno hoirani khlainai, borok phunugwi iko Tiprasa rok chini logi tongo. Amo khe borokno bul mane bul pothe twi nai amo hai khe borok je samung khlai tongmani tumungno omo hai khe mwthakya hwnkha khe, mwthakya hwnkhe agami dino kintu sudu Mandai RD block simi ya. Chwng Mandai RD block no to bondo khlainani khlainai. Chwng Mandai RD block no chwng permanent ni bagwi chwng tala ri phano chwng obono chwng nakhor thuya sa ekhe mwrwk tongnai hai se o gate o. Sabo phai o jaga nai gana. Karon hwnkhe je jaga o chini representative tongo bono ringya o chwng omo hai khe meeting khlai tong khe obo totally kok chini Tiprasa rok no dukarwi tongo BJP sarkar. Hwnkhe obono chwng kunu dino phano chwng gosina harmiya. Agami dino jodi omo hai tong khe chwng abo hai khlainai. Omo simi ya chwng sara Tripura chini je 45 ta block tongo hwnkhe chwng 45 ta block phano chwng tala ri toni rwnai. Karon chini VC election khaina nango dati dati. Chini kwbangma manthai sokri tongo. Thik ase chwng chini demand to chini Greater Tipraland no. Kintu a Greater Tipraland chwng sante sante to chini elakani borokno chwng kisa misa sujar rwna nangnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini a dabi no chwng thangnai rwmani, kintu abo hai khe borok chwngno kok simi rwkha, kintu karjokori wngya tongo. Omo hai jodi wng tongkha khe chwng agami dino bo chwng siring tonglak, Mandai Tipra Motha norom ya kho, o jaga o chini no joto kisu tongtwk tongdi, chwng kun dino phano bui mechinjak wng tongya, chwng joto thansa tongo, tamo khe bo chini thansa, chini je discipline no chwngno aswk khe mane tamni dojjo rok se porikha ta nathung, o dojjo ni porikha kintu salsa, chwng kintu jephuru dojjo hari thanai, aphuru kintu Mandai o khe phano narwk manani moto khomota tongna, aswkno hambai. Na tabsa pondo chwng kunu kok salai ko, jehetu o jaga o srai srai kok, a jaga chwng khnakha, BDO tongo, block ni staff tongo, nini thana ni OC tongo, borok tongwi borokni bwskango no chair rok bokhok kani chwng khnao. Hwnkhe abo tabuk chwng apatot sorkari torof abo chini sompoti ya. Jehetu abo government property, government property boni mane bokolni bwskango jodi damage khlai tongmani, obo jodi taratari action nai hwnkhe kintu chwng agami dino chwng thana no gherao rwnai, thana no gherao rwnai, thana chwngno jawab ma rwnai. Ain ki sudu matro kaisa digi simi da kheknai. Ain hwnkhe ain bono nitili bai samung ma khlainai, je chaya, je dusi bono ma romnai, je culprit bono sasti ma rwnai, abo jodi riya hwnkhe kintu agami dino ek sisila jodi no ektorpha jodi nwng tong hwnkhe abono kintu chwng kunu abo bo chwng nasigwi tonglak, ta hwnkhe chwng thana bo omo haino chwng gherao rwnai agami dino.